Challenge silaturahmi kicau mania, sengat lomba kicau mania, ramai penuh semangat. Para kicau mania hadir penuh gengsi dan percaya diri. Semua berharap juara, bawa pulang piala megah. Tapi ingat kawan, kalah menang itu hal yang biasa. Kalau menang, ucapkan syukur dan terima kasih juri. Kalau kalah jangan lupa maki-maki juri. Sudah hal yang wajar jika semua perlombaan sudah ada yang kalah dan yang menang. Tapi kalau kalah, jangan maki, jangan emosi, jangan jadi pemain cengeng, nanti rusak gengsi sendiri. Kalau benar orangnya tak iya, mana? Penarimannya maka luar biasa. Tapi alhamdulillah berkah barokah buat usaha biar awal tahunnya. Kalau di sini penari ini luar biasa. Nah, kita lihat ya, alhamdulillah. Kalau bisa itu, kalau murebatu dan bisa. Dari semua keluarga.
dan berlalu. Lihat nanti pulangnya, saya pulangnya orang terus dapat pulang. Baik, luar biasa untuk sahabat Kenari pada siang hari ini, cukup lumayan ramai pesertanya. Setelah ini persiapan nanti kembali naik cendet kelas komunitas tiket 30.